Le, haꞈ ve awˬ lawn k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ paˍ teˇ g'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca na la piˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawꞈ k'aw ngaˉ leh k'oˆ tawˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve meh hk'aˬ ve teˇ hkawˇ le k'oˆ leh na piˇ ve. Awˬ liˇ k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ pehˍ jaˇ. Teˇ chi hkawˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ a lawn k'o lo k'o, shehˆ a hkawˇ hpaˆ cawˬ ve. Teˇ hkawˇ aꞈ na g'a kaꞈ teˇ hkawˇ aꞈ te hpiˆ piˇ ve. Shu mawˇ maˇ hk'awˇ kaꞈ shu aꞈ te daꞈ puiˉ ve. Shu aꞈ maˇ te daꞈ puiˉ kaꞈ shu mawˇ sheˉ leh puiˉ ve. Chi pa taw leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi aꞈ chi awˬ hk'aˬ hk'e ve teˇ hkawˇ a shu aꞈ kehˉ uiˍ ve le tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ a laˇ hehˉ k'oˆ ve chi pa chi. Awˬ lawn k'o teˇ k'o yawˇ kaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ paˍ law. Shiˍ paˍ chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ na piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawꞈ k'aw ngaˉ leh k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ lawn teˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ-oˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ. Hk'e k'o hk'e a, awˬ lawn peu teˇ hkawˇ chi awˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ve awˬ ceuˬ aꞈ cuˇ leh G'uiˬsha hpawˇ lo haꞈ peu piˇ ve. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi ve chi awˬ lawn peu teˇ hkawˇ hpehꞈ ve ceˇ shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve. Hk'e k'o, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ g'a tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ. G'uiˬsha htaꞈ leh nawˬ awˬ tehˬ awˬ na nawˬ haꞈ g'a tuˬ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha haꞈ ve aꞈ awˉ lawˉ nawˬ g'a shiˍ ve chi k'o, chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ. Ngaˬ ve nyi ma ngaˬ ve co awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ gaˇ ve yoˬ, nawˬ htaꞈ haꞈ gaˇ ve yoˬ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yoˬ k'oˆ paˍ chaw chi awˬ, awˉ lawˉ peu G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve awˉ lawˉ peu g'a yonˍ ve ceˇ. Awˉ lawˉ peu g'a shiˍ ve ponˬ htaˇ g'a yonˍ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve meh hk'aˬ hk'e te haꞈ ve le ve teˇ hpaˍ, a shaꞈ taˇ leh haꞈ ve meh. Chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Hk'aˬ hk'e te haꞈ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ daꞈ haꞈ ve maˇ heˆ. Mawꞈ k'aw ceh miˬguiˬ yaˇ awˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve yoˬ ceh k'oˆ chehˇ meh, a shaꞈ taˇ ve hk'aw lo haꞈ ve. Chi pa taw leh awˉ lawˉ peu ceuˬ G'uiˬsha haꞈ ve aꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a leh yonˍ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Oˇ hk'e taˇ nawˬ G'uiˬsha haꞈ g'a ve. Teˇ g'aˇ haꞈ laˇ ve aꞈ nawˬ yonˍ leh shiˍ awˬ lawn k'o, k'awꞈ haꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve chi awˬ sha ve mehˍ ve teˇ hpaˍ. Awˬ lawn chi aꞈ caˉ daꞈ leh hk'e awˬ, yehˬ k'a caˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Teˇ pawˆ le ngaˬ nawˬ heuˆ ve yoˬ k'oˆ meh k'oˆ k'oˆ paˆ paˆ teˇ pawˆ le hoˆ daꞈ meh mehˍ. Hk'e na awˬ lawn chi aꞈ caˉ daꞈ k'oˆ laˇ. Ngaˬ miˇ ma chi teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ maˇ ca dawˇ cawˇ mehˍ, a tiˉ a k'oˆ te ve mehˍ. Hk'e taw, ngaˬ nawˬ haꞈ k'oˆ piˇ ve kaꞈ mawꞈ k'aw ceh k'oˆ ve dawˇ ve yawˇ maˇ ca laˆ mehˍ. Hk'aˬ hk'e te le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ yawˇ haꞈ ve chi awˬ ngaˬ shaˉ hkiˆ g'a maˍ piˇ ve. Teˇ nyi hk'e taˇ gaˬ leh yawˇ k'oˍ baˬ teꞈ hpehꞈ mehˍ maˇ g'uˇ shiˍ htaˇ, hpiˇ k'oˆ laˇ k'oˆ paˍ htaˇ ha lehˬ suh la yoˬ. Hpiˇ k'oˆ laˇ jaˇ ve chaw chi. Hk'aˬ hk'e te leh k'oˆ htaˇ yawˇ k'oˍ baˬ teꞈ hpehꞈ ve pa taw leh hk'e awˬ yawˇ hpu hk'aˬ ma peuˬ le ngaˇ hpaˇ peuˬ cawˇ mehˍ. Maˇ heuˆ daꞈ sheˍ mehˍ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ haꞈ ve chi yawˇ shiˍ tuˬ ve chaw shaˉ hkiˆ g'a te maˍ lo k'oˆ ve, mawꞈ k'aw ceh haꞈ k'oˆ piˇ taˇ-o, maˇ heˆ daꞈ. Awˬ leh maˇ taˇ kaꞈ te k'o teˇ g'aˇ ngaˬ ve ba chi hk'aw ve ngaˇ hpaˇ ve chi yawˇ k'oˍ piˇ mehˍ. A ma pa taw leh ngaˬ meh k'oˍ piˇ ve le k'oˆ ve haꞈ ve. Hk'e taw mehˍ. Chi hk'e te peuˬ leh hk'aˬ hk'e te le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ awˬ leh meuˇ yawˇ ngaˬ hk'e ngaˬ ngaˇ hpaˇ ve chi yawˇ haꞈ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ngaˬ chi yawˇ awˬ tehˬ tehˬ haꞈ ve law tehꞈ yawˇ shiˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, รักก็รักสิ. Hk'e taw mehˍ. Teˇ g'aˇ tiˉ haꞈ maˇ g'a lo mehˍ. Hk'e te leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le k'oˆ teˇ yanˇ, awˬ leh meuˇ htaˇ g'a hk'aˬ hk'e te le k'oˆ teˇ htaˇ, baˬ chi k'oˆ a piˇ a ve hk'a peu-eˬ, k'oˍ maˇ tuˬ maˇ baˬ chi k'oˆ piˇ a ve. Ngaˬ haꞈ ve nawˬ haꞈ ve shaˉ hkiˆ hk'a maˍ piˇ a ve. K'oˍ maˇ tuˬ naˉ baˬ chi k'oˆ a pa ve, baˬ chi k'oˆ k'oˍ piˇ a ve naˉ. Awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ leh hk'aˬ hk'e te le tehˬ ngaˬ hk'e taw a. Teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ nawˬ haꞈ k'oˆ piˇ ve chi yawˇ chi awˬ ma le, mawꞈ k'aw ceh haꞈ k'oˆ ve dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ haꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na yawˇ shiˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ shu hk'aˬ hk'e k'oˆ a maˇ na mehˍ yawˇ. A pi k'o k'oˆ hk'e a le, yawˇ yoˬ ca na e piˇ paˍ yoˬ. Nawˬ chi hpaˆ meh maˇ te heuˆ le ca k'oˆ piˇ yoˬ. Shu teˇ hpaˍ k'o na laˇ ve chi yawˇ a meh maˇ te nawˬ meh chi hpaˆ heuˆ le k'oˆ leh ca na laˇ ve chi k'oˆ ma. Oˇ htaˇ k'o chi hpaˆ shu maˇ shiˍ lo le ca tehꞈ ehˉ tiˉ dawˇ ve. Leh k'oˆ a shu maˇ shiˍ lo oˇ htaˇ haw, maˇ miˬ laˬ k'o k'o hk'aˬ hk'e te ve law, naˬ hpuiˇ shaˉ g'awˬ ve law. A shehˍ hpaˇ Maˇ mvuh cawˇ k'o naˉ, maˇ mvuh jaˇ ve le. A k'oˆ leh k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ awˬ leh meuˇ htaˇ g'a hk'e te k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, แต่งงาน. A ma pa taw ngaˬ แต่งงาน ve le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ngaˬ ma pa taw haꞈ leh heuˆ ve le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ haꞈ ve htaꞈ yawˇ shiˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ g'a shu hk'e k'oˆ maˇ nawˬ maˬ. Teˇ naꞈ htaˇ g'a awˬ shawˍ paˆ g'a maˇ dawˇ cawˇ maˬ. Awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ g'a, awˬ leh meuˇ htaˇ แต่ง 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 maˇ maw maw gaˬ leh yaˇ paˍ lonˉ te k'awꞈ k'awꞈ tehꞈ a. Maˇ pa taw le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ yawˇ haꞈ ve yawˇ shiˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ngaˬ k'awꞈ haꞈ leh lo meuˇ yeˬ k'a taˍ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ meh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve htaꞈ dawˇ nyi a nyi ve teˇ hpaˍ, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw nawˬ maˇ g'a kuiˬ kuiˬ ve htaꞈ g'a kuiˬ ve k'oˆ leh a hk'e le k'awꞈ shawˍ laˇ ve ceˇ nawˬ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ k'awꞈ shawˍ laˇ ve ceˇ. Shawˍ naˉ jaˇ le, G'uiˬsha chi shawˍ puiˉ jaˇ meh. Shawˍ ve a caˉ daꞈ leh teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ shaˍ na g'a kuiˬ ve. Teˇ pawˆ htaˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ a pi k'oˆ ve g'aˇ ma k'o teˇ hkeh nyiˉ pehˍ ceˇ. G'aˇ ma k'o teˇ hkeh nyiˉ pehˍ ve pa taw leh hk'e k'oˆ le k'oˆ taˇ pe k'o chi hk'e k'oˆ le, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ g'aˇ ma ngaˬ g'aˇ ma k'o nyiˉ pehˍ ve chaw nyi. Eˬ, shehˍ laˇ hk'aˬ ma le g'aˇ ma k'o teˇ hkeh ve teˇ yanˇ g'aˇ ce, aoˬ maˇ heˆ ce. G'aˇ ma k'o chi awˬ yehˇ ehˉ k'awꞈ paw tuˬ nawˬ shehˍ laˇ k'awꞈ ce k'oˆ leh, shawˍ maˇ jaˇ ve, a hpehꞈ k'oˆ ce. G'aˇ oˇ htaꞈ nyiˉ uˉ uˉ tuˬ ve shehˍ laˇ k'oˆ ce nawˬ chaw shawˍ puiˉ jaˇ ve, hk'a nyi saꞈ teꞈ maˇ le. Hk'e te leh hk'e k'oˆ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ chi ve g'aꞈ hk'aˬ nyiˉ uˉ uˉ la tuˬ le, ngaˇ uˉ uˉ la k'o yehˇ ehˉ ngaˇ hkeh, ngaˇ hkeh ve awˬ ma peuˬ hk'aˬ nyiˉ hkeh nawˬ shehˍ laˇ ce. K'awꞈ shawˍ maˇ jaˇ. Awˬ ma k'o hk'aˬ nyiˉ hkeh nawˬ shehˍ laˇ ce, ngaˇ uˉ ve awˬ hk'aw lo nyiˇ uˉ e ce nyiˇ hkeh ce kaꞈ, oˇ ve awˬ uˉ hk'aˬ nyiˉ uˉ k'awꞈ nawˬ shehˍ laˇ ce. Teˇ pawˆ leh g'aw shaw g'aw shaw g'aw shaw ve ce. Awˬ leh meuˇ k'o, saˍ laꞈ chi hk'awꞈ htoˆ te leh k'oˆ ve ce. Hk'e tawˇ lehˬ, chaw shawˍ naˉ jaˇ ve shawˍ puiˉ jaˇ ve, suh ve awˬ g'aˇ ma k'o teˇ hkeh g'a shaiˍ tuˬ ve awˬ shehˉ awˬ laˬ shaiˍ maˇ g'a-oˬ. Awˬ leh meuˇ hk'awꞈ htoˆ ceh tiˉ shaiˍ ve. A ma pa taw le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ a pi k'o chi shawˍ naˉ jaˇ. G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ shawˍ naˉ jaˇ laˇ ve ce k'o, hk'aˬ hk'e te shawˍ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui cawˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve pa taw ve, maˇ na ve pa taw leh g'a suh cawˇ ve chaw hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teꞈ ve chaw k'oˆ leh k'awꞈ shawˍ laˇ ve chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw yoˬ. Hk'e tawˇ taˍ ve chi maˇ yuˬ jaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ haꞈ ve chi awˬ, miˬguiˬ yaˇ haꞈ ve chi awˬ, htaˇ maˇ dai mehˆ, mawꞈ k'aw ceh mehˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui tawˇ k'oˆ puiˉ a mehˍ le chaꞈ raˆ hteu ce. Htaiˇ hkawˇ cawˬ le ngaˬ na sha jaˇ, ngaˬ htaiˇ hkawˇ a nyiˇ pawˆ hoꞈ nyiˇ pawˆ coˇ a ve mehˍ. Chaꞈ raˆ hteu htaˇ fa ce. Yawˇ haꞈ ve nawˬ ma k'oˆ hk'a gaˬ ce. Awˬ tehˬ tehˬ la k'o chi chaꞈ raˆ hteu htaˇ fa. Ngaˬ nawˬ haꞈ ve k'oˆ lehˬ, nawˬ ma k'oˆ kaꞈ k'oˆ ngaˬ yuˬ peꞈ laˇ, mawˇ laˇ tsuhˇ g'oˍ ve lawˇ hk'a lawˇ bon venˇ kaꞈ yuˬ peꞈ laˇ, laˇ tsuhˇ g'oˍ ve hk'e tawˍ ve shehˇ shiˍ kaꞈ hk'aˆ peꞈ laˇ k'oˆ te a ma shiˍ hk'aˆ g'a. Chi ve awˬ mawꞈ k'aw hkawehˇ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ ve chi awˬ mawꞈ k'aw ceh mehˆ haꞈ ve shaˉ hkiˆ teˇ g'aˇ tiˉ yawˇ haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu te Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui k'o piˇ laˇ ve. Haꞈ ve k'oˆ chi k'oˆ lehˬ teˇ hpaˍ, chi a leh nawˬ hk'a leh na g'a leh hk'a leh yonˍ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shiˍ nawꞈ la ve, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ g'a la ve mehˍ. G'uiˬsha haꞈ ve awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui hk'a leh na g'a leh a shaꞈ teꞈ tuˬ a yeˇ jaˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve ciˉ kuiˬ chaw, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'oˆ mehˍ. Haꞈ ve k'oˆ teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, chaw chi na yuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ te gaˇ law. Haꞈ ve awˬ hk'aw lo cawˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ na puiˉ jaˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ. Shaˍ leuˉ leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo cawˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve. Teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ na ve haꞈ ve chi cawˬ a k'o, chaw yaˇ ve yaˇ hk'a shuˍ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ lo k'o hk'e a, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ na ve. Teˇ g'aˇ hpu 10 baꞈ keu g'a, 100 baꞈ keu piˇ la ve naˉ. 100 baꞈ law k'o 1 baꞈ piˇ la ve. Maˇ pa taw leh k'oˆ teˇ htaˇ, haꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ piˇ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na ve k'oˆ ve yoˬ. Na ve k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve awˬ laꞈ caˉ taˍ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ maˍ laˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve Aˍbraˍhanˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ le 22 hk'e tawˇ mehˍ. Aˍbraˍhanˍ chi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na ve chaw naˍ k'aw kuˉ ceh na maˇ mehˍ. Yawˇ hk'awꞈ teˇ hk'aˇ na le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ hk'aˇ na leh chaw teˇ hk'aˇ keu mehˍ. Hk'e tawˇ, yaꞈ nyi chaw kaꞈ ceh tiˉ na leh uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw lo naˍ k'aw ceh tiˉ na leh uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw lo ceh tiˉ keu law k'o, pa haˉ pehˍ jaˇ mehˍ. Chaw kaꞈ na ve law k'o, shu teˇ paˉ htaꞈ laˇ k'o, teˇ paˉ k'awꞈ va piˇ k'oˆ ve chaw kaꞈ cawˬ mehˍ. Hk'e tawˇ, Teˇ paˉ htaˍ la k'o, teˇ paˉ hpfuhˆ hk'oˆ piˇ k'oˆ ve choˬ kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Na ve k'oˆ chi Aˍbraˍhanˍ chi hk'e te na le k'oˆ teˇ yanˇ, nawˬ geh lo cawˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ ve ngaˬ tuˉ taˇ laˇ k'oˆ ve nawˬ dawˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve mehˍ hk'oˆ te-o. ไม่มีสองคน. Teˇ g'aˇ k'awꞈ peꞈ laˇ kaꞈ maˇ k'oˆ mehˍ. Nawˬ geh lo shaˍ leuˉ leh yawˇ a shaꞈ mawˇ la htaˇ g'a ve, nawˬ geh lo cawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve ngaˬ tuˉ taˇ laˇ k'oˆ ve chi Aˍbraˍhanˍ chi naˍ k'aw hk'aw hk'aiˍ k'ai ve. Chi beuꞈ nawˬ yaˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha nawˬ tuˉ taˇ laˇ k'oˆ hk'aiˍ k'ai ve. Aˍbraˍhanˍ chi na yuˬ leh te ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ k'ai leh shehˆ nyi g'a k'ai ve k'oˆ ve mehˍ, ไม่ใช่ธรรมดา mehˍ. ไม่มีรถ ไม่มีจักรยาน chi beuꞈ hk'e สบายสบาย chi tuˬ maˇ mehˍ. Yaꞈ k'o hk'aˬ nyiˇ g'aˇ juˇ k'ai leh shehˆ nyi yawˇ g'a juˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te le k'oˆ teˇ yanˇ laˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ g'a mehˆ teˇ yawˇ shiˍ tuˬ a, teˇ hkui k'o yawˇ g'a juˇ pehꞈ tuˬ. Awˬ yaˇ paˍ hk'e k'o ha k'aw ceˇ cawˬ le ceˇ le tuˉ taˇ tuˬ ve hk'aˬ le ceˇ suhˆ g'a cawˬ ceˇ, a miˬ g'a cawˬ ceˇ. Yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ hk'e k'oˆ piˇ htaˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ. G'uiˬsha gu a laˇ ve k'oˆ ve awˬ cawˇ G'uiˬsha yawˬ ehˉ teˇ hkeh teh laˇ tuˬ ve Aˍbraˍhanˍ chi shiˍ leh k'oˆ maˇ heˆ ceˇ. Maˇ pa taw leh yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ hk'e k'oˆ piˇ ve pa taw, iˉ ma k'o hk'aˬ maˇ g'a pa taw g'a k'oˆ tawˆ e ve. Hk'e pa taw awˬ leh meuˇ taˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ teˇ yanˇ, tawˇ ve yaˇ paˍ hk'e tsuhꞈ leh, chi hk'e tuˉ taˇ kuiˬ hk'oˆ lo teh a ve htaˇ, yawˇ ve aˉ htiꞈ k'oˆ mehˍ hk'e k'oˆ a mehˍ. Chi beuꞈ awˬ pawˆ maˇ mehˍ, aˉ htiꞈ awˬ pawˆ maˇ mehˍ. Yawˇ geh lo cawˬ ve aˉ htiꞈ chi g'awˬ tawˆ leh yawˇ ve yaˇ paˍ juˇ a te ve chi teˇ hk'aˇ hk'e tawˆ a laˇ awˬ hk'oˆ chi hk'e cawˬ lo mehˍ. Juˇ a juˇ a te ve maˇ mehˍ hk'e tawˆ a. Yaꞈ nyi ma te yuˬ leh G'uiˬsha taˇ te leh, hk'e tawˆ mehˍ. Aˍbraˍhanˍ chi Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na ve k'ai na mehˍ. Juˇ luˬ leh G'uiˬsha taˇ juˇ leh, teˇ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ shaˍ leh, maˇ k'oˆ mehˍ. Yawˇ juˇ a yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chaw juˇ ve k'oˆ ceˇ. A ma pa taw leh yawˇ nyi ma chi juˇ ve pa taw leh yawˇ ve nyi ma chi juˇ lo leh, yawˇ ve nyi ma G'uiˬsha shiˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, stop, shehˆ nyi ve hk'awꞈ nawˉ nyi nyi ceˇ G'uiˬsha yawˬ ehˉ teˇ hkeh k'awꞈ gu a piˇ ve. G'uiˬsha chi yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ heuˆ gaˇ ve lehˬ, Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma shiˍ a G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Yawˇ na puiˉ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha shiˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'awꞈ nawˉ paˇ lo nyi ceˇ nyi taˇ yawˬ ehˉ teˇ hkeh hk'aˇ G'uiˬsha gu a piˇ ve. Iˉcaˆ awˬ taꞈ k'awꞈ tuˉ taˍ awˬ tehˬ tehˬ leh Iˉcaˆ G'uiˬsha heuˆ gaˇ lo k'o, Iˉcaˆ chi g'a suh ve taˍ e. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ na ve k'oˆ ve chi, naˍ paw ceh na ve taˇ hpehꞈ piˇ. Choˬ kaꞈ ceh, uˉ nawˬ nehˆ hk'aw lo ceh teh ve na ve taˇ hpehꞈ piˇ. Nyi ma hk'aw lo jiˆ keu piˇ a. Chi a k'oˆ mehˍ le. Nyi ma hk'aw lo jiˆ keu ve chi, na leh a shaꞈ teꞈ ve a k'oˆ ve. Aˍbraˍhanˍ chi choˬ kaꞈ ceh na leh choˬ kaꞈ ceh teh mehˆ, nyi ma hk'aw lo jiˆ keu leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi yawˇ ve awˬ pa lonˉ Aˍbraˍhanˍ yonˍ ve awˬ pa lonˉ k'oˆ leh hpu hk'aw lo ve htaꞈ hk'a biˇ keu leh maˍ laˇ ve. Chi pa taw nawˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ k'o, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ k'oˆ ve chi shaˉ hkiˆ nawˬ hpeuꞈ maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e tawˆ mehˍ le. A nyi awˬ g'aˇ chi k'awꞈ piˇ laˇ, hk'aˬ htaˇ htaˇ laˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi nawˬ geh lo teˇ chi pun teˇ pun taˇ chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Teˇ g'aˇ k'o daꞈ shaˍ leuˉ leh cuˇ caˇ leh chehˇ te hk'e, teˇ chi pun teˇ pun lehˬ G'uiˬsha-oˬ, mawˇ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ piˇ ve, G'uiˬsha yawˇ ve mawˇ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˬ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve. Yaꞈ shi htaˇ Aˍbraˍhanˍ na ve chi awˬ G'uiˬsha juˇ loꞈ leh taˇ juˇ leh maˇ na k'oˆ mehˍ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui chaw dawˇ k'aˉ kuiˬ k'awꞈ cawˬ ve k'o, kuiˉ leh taˇ kuiˉ leh mehˆ htaꞈ kuiˉ laˇ, mehˆ htaꞈ k'awꞈ awˇ ve le. Mehˆ htaꞈ k'awꞈ pawˇ htaꞈ kuiˉ k'awꞈ k'oˆ, a taˇ te shiˍ yaˇ le chehˇ leh k'awꞈ maˇ te mehˍ. Taˇ dawˇ, chi taˇ dawˇ. Aˍbraˍhanˍ te chi maˇ dawˇ ve mehˍ yawˇ na ve chaw. Yawˇ na ngaˬ hui chaw a loꞈ hpu a shaiˍ chawˇ leh k'awꞈ k'oˆ a te. Taˇ dawˇ. A htoꞈ ma shaiˍ cawˇ shaiˍ cawˇ piˇ taˇ ca dawˇ. Dawˇ guiˇ tuˬ ve awˬ hkawˍ maˇ cawˬ ve teˇ chi pun teˇ pun chaw, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'awꞈ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ ve mehˍ, haꞈ shaˉ laˇ k'oˆ ve. Nyiˇ hkawˇ cawˬ law chi teˇ hk'aˇ maˬ lehˬ kiˇ le awˬ hk'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui te ve awˬ ceuˬ ngaˬ haꞈ shaˉ laˇ ce awˬ hpfuhˇ ma maˇ caˇ tcuh k'oˆ ve chi tcuhˉ kuiˬ chaw haꞈ shaˉ laˇ ve k'oˆ ve mehˍ. Nawˬ g'a ve awˬ bon kaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ laˇ k'o peuˬ puiˉ mehˍ hk'e k'o, G'uiˬsha leh haꞈ shaˉ laˇ la k'o nawˬ g'a ve awˬ bon chi uiˍ la maˇ la ve mehˍ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ mvuhˇ yeˬ g'uiˬ yaꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ, mvuhˇ naw ma yeˬ miˉ hpaw leh nawˬ a awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ chi chaw awˬ bon naꞈ laˇ ve chi awˬ bon naꞈ hkawˇ. Haꞈ shaˉ laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ maˇ luˬ k'ai tuˬ awˬ pon haꞈ shaˉ laˇ ve. Awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ ve chi awˬ shaˍ leuˉ leh G'uiˬsha ve awˬ bon shehˆ chi pun hkawꞈ chi pun teˇ ha k'o hk'a gaˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ ve. Chi a k'o leh nawˬ teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha mvuhˇ kaꞈ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi awˬ, G'uiˬsha hkawˇ hpehꞈ pa taw leh taˇ g'awˬ hk'aˆ. Jeˬ daꞈ, jeˬ daꞈ, jeˬ daꞈ k'oˆ daꞈ ve chaw taˇ g'awˬ daꞈ. Teˇ pawˆ le mehˆ htaꞈ g'a ni k'oˆ keu teˇ pawˆ. G'uiˬsha hkawˇ hpehꞈ ve pa taw leh chi hk'e hk'e taˇ k'awꞈ tawˆ chehˇ ve, G'uiˬsha taˇ k'a shuˍ naˉ. Keu a teˇ k'o awˬ hk'e 10 pun keu ve chi awˬ lawn caˉ daꞈ leh chi hk'e cawˬ la mehˍ ve teˇ hpaˍ. 10 baꞈ ve teˇ baꞈ cawˇ k'o keu sha jaˇ mehˍ, สบาย เอาไปเลย. 100 baꞈ ve 10 baꞈ keu meh meh htaˇ g'a suhˍ taˇ yuˬ k'ai piˇ a. 1000 baꞈ ve a 100 baꞈ keu htaˇ gaˬ k'o e k'o htaꞈ teˇ keu sheˍ. Hk'e k'oˆ mehˍ. 10000 baꞈ ve 1000 baꞈ keu htaˇ gaˬ k'o e, yaˇ k'o yaˇ taˍ lo. 100000 g'a leh 10000 keu htaˇ gaˬ k'o e, po htaꞈ oˬ, G'uiˬsha shiˍ a ve yoˬ hehˉ. Hk'e tawˇ taˍ. Aˍbraˍhanˍ chi chi hk'e maˇ k'oˆ mehˍ. G'uiˬsha juˆ loˍ leh taˇ juˆ leh aˉ htiꞈ chi ve awˬ pawˇ leh a, maˇ k'oˆ mehˍ. Teˇ g'aˇ k'awꞈ peꞈ laˇ leh G'uiˬsha awˬ meh teˇ g'aˇ duˇ pehˍ k'o teˇ g'aˇ k'awꞈ peꞈ laˇ leh a, maˇ k'oˆ chehˇ mehˍ. Juˆ a juˆ a te ve maˇ heˆ mehˍ. Juˆ loˍ mehˍ. Hk'e tawˇ taˍ tcuhˉ kuiˬ le, tcuhˉ kuiˬ juˆ ve a k'oˆ ve. Awˬ ma pa taw le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma hk'aw a shu chehˇ a leh yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ chehˇ a. Chi maˇ heˆ jaˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kawˆ na yuˬ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ hk'aw a htoꞈ ma cawˬ le. A yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Chi pa taw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na ve k'oˆ ve chi awˬ teˇ hpaˍ na leh te g'a k'o teˇ ceuˬ le le kaꞈ kuˇ la maˇ la ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ k'ai g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e shiˍ la teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Awˬ lawn chi caˉ leh ngaˬ to shaˉ kiˇ ciˇ hkanˍ maˍ laˇ 10 pun teˇ pawˆ k'o lo ka tiꞈ yuˬ leh hk'a te mehˍ a lo. Liꞈ henˇ htaˇ g'a taˍ te laˬ ve hk'e tawˇ. A pa taw leh k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ shu taˇ hk'e k'ai laˬ leh liꞈ hkawˇ k'ai maˇ k'oˆ, bon maˍ ve maˇ k'oˆ, htaˇ k'oˆ maˍ ve maˇ k'oˆ, shu taˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ 10 pun teˇ pun hk'a te taˇ piˇ. Awˬ bon g'a jaˇ ve teˇ hpaˍ hk'e tawˇ. Liꞈ hkawˇ ca k'a htaˇ g'a k'a shu yoˬ teˇ pawˆ k'awꞈ la k'o leh oˇ htaˇ k'o ngaˬ hk'a dehꞈ bvuhꞈ k'oˆ ve le chi hk'e hk'aˬ ma g'a k'o chi teˇ pawˆ ve a teˇ a pa ve k'o hk'aˬ ma g'a ve. Shu taˇ laˇ kaꞈ nehˉ maˇ gaˬ g'a k'awꞈ taˇ ve le awˬ lawn k'o nehˉ maˇ laꞈ sheh hk'aw gaˬ ve k'oˆ chaw nehˉ maˇ ve hpehꞈ-oˬ ve. Oˇ shu taˇ ve pa taw teˇ hpaˍ k'o shu taˇ leh ngaˬ maˇ taˇ-oˬ, taˇ k'o shu taˇ laˇ ve kaꞈ nawˬ mawˇ hpehꞈ-oˬ ve. Nawˬ laꞈ sheh hk'aw geh-oˬ ve, nawˬ muiˬ leh vaˇ g'a leh g'a ve, shu nawˬ laˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ mawˇ hpehꞈ-oˬ ve, G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ-oˬ ve. Chi htaꞈ teˇ caˉ te leh 10 pun teˇ pun hk'a dehꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi awˬ bon naꞈ laˇ jaˇ lawˬ ve teˇ hpaˍ. Awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e lo g'a ngaˬ htaˇ k'o teˇ maˬ heuˆ gaˇ ve, htaˇ k'o teˇ taw lo hk'e te gaˇ ve naˇ, k'o htoˇ heuˆ gaˇ suh la yuˬ. Suh la yuˬ ve htaˇ k'o leh meuˇ htaˇ gaˬ leh htaˇ k'o g'a hk'aˬ nyiˇ maˬ g'a le k'oˆ htaˇ mui shawˉ-e g'a ve mehˍ. Mui shawˉ. Hk'aˬ hk'e te leh k'oˆ htaˇ awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ leh hk'aˬ hk'e te lo G'uiˬsha bon hk'aw lo mui shawˉ teˇ meuˬ awˬ hiˉ vuiˬ a ve, ngaˇ hk'awꞈ yehˇ peuˬ leh shu teˇ g'aˇ k'awꞈ na vuiˬ laˇ k'o nawˬ htaˇ k'o chi ngaˬ heuˆ gaˇ jaˇ k'o teˇ maˬ htaˇ sha jaˇ k'o teˇ yawˇ htaˇ sha jaˇ k'oˆ ve ngaˬ htaˇ maˍ k'o, meuˬ meh daꞈ jaˇ lo k'oˆ teˇ maˬ. Teˇ meuˬ k'oˆ hpaˇ piˇ laˇ k'oˆ la k'oˆ ma teˇ le. Teˇ meuˬ awˬ hiˉ vuiˬ a ve, teˇ meuˬ k'oˆ hpaˇ k'awꞈ na piˇ laˇ k'oˆ ma nawˬ piˇ laˇ k'o k'o hiˉ ve leh k'oˆ piˇ naˉ taˍ. Awˬ leh meuˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ htaˇ k'o chi maˇ hpehꞈ shiˍ law, a yaw mui shawˉ law. Teˇ pawˆ lehˬ, teˇ pawˆ lehˬ, teˇ pawˆ lehˬ awˬ suhˉ teˇ maˬ k'awꞈ ve mehˍ, hk'aˬ ma k'awꞈ ve le k'oˆ htaˇ ngaˇ meuˬ hpaˇ maˬ k'awꞈ ve mehˍ. G'uiˬsha chi bon k'awꞈ naꞈ laˇ ve teˇ pawˆ. Bon k'awꞈ naꞈ leh hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve awˬ bon a pa taw leh yaꞈ nyi yehˬ ehˉ kaꞈ teˇ yehˬ te g'a leh hk'e k'ai k'ai la k'o loꞈ ehˉ hk'e g'a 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 toˇ leh hk'e a, G'uiˬsha ve kanˉ k'oˆ leh hpu cuˇ ve kaꞈ 10 hkawꞈ hk'awꞈ gaˬ G'uiˬsha sheh yuˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw leh teˇ ceuˬ le G'uiˬsha ve ceh chiˉ sheh k'ai laˇ ve pa taw leh chi hk'e te g'a ve pa taw leh yoˬ. Daꞈ k'aˉ lo miˬ a k'o te a te mehˍ. Teˇ hpaˍ k'oˆ tuˬ meh hk'aˬ hk'e te g'a le k'oˆ te k'oˆ ma. Ngaˬ teˇ nyi teˇ te ve teˇ shiˉ ve kanˉ hkawꞈ nyi te te mehˍ leh teˇ te ngaˇ ve k'oˆ chehˇ ve law. K'awꞈ k'awꞈ la k'o taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ oˬ hiˉ na hk'a gaˬ te mehˍ nawˬ ngaˬ kanˉ te hpehꞈ-oˬ. Te leh hk'e G'uiˬsha chi naˉ te ve hk'oˆ lo ka tiꞈ leh awˬ bon naꞈ laˇ lawˬ le. A nyi k'awꞈ k'oˆ lo ehˉ teˇ hkeh k'awꞈ baˬ leh chi beuꞈ tuˉ hpehˇ chi k'awꞈ hpehˇ teˇ maˬ gaˬ daꞈ lawˬ le ceˇ. Awˬ paˇ gaˬ mehˍ gaˇ tuˉ gaˬ awˬ lawn. Yaꞈ hk'aˇ gaˬ leh liˇ jaˇ lawˬ a. Te leh co awˬ bon co taˉ leh yaꞈ k'awꞈ na pawˆ. Chi g'a G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ teˇ daꞈ naˉ daꞈ ve k'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve le. Teˇ hpaˍ hkawꞈ hiˉ ngaˇ ha ha pa peuˬ k'o yuˬ k'ai-oˬ. G'uiˬsha chi awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aˇ chi chi hk'e k'ai lawˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ teˇ chi hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve 10 pun teˇ pun ve k'oˆ ve chaw taˇ g'awˬ hk'aˆ chehˇ. Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha hkawˇ na ve chaw naˬ hk'aw hkuˇ ceh na mehˆ, uˉ naˬ nehˆ hk'aw chi keu mehˆ, nyi ma hk'aw keu leh pa taw leh awˬ leh meuˇ yawˇ ve yonˍ ve awˬ pa lonˉ k'oˆ leh ngaˬ hui yaꞈ nyi ngaˬ shaꞈ teꞈ cawˬ hk'aw hiˇ yuˬ chehˇ teˇ chi hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ haꞈ ve k'o a htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ teˇ htaˇ, haꞈ ve k'o tcuhˉ kuiˬ ceh teˇ maˬ a yiˇ jaˇ chaw, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve k'o mehˍ teˇ hpaˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ chehˇ le, Heˍbrehˇ liꞈ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi venˇbaˆ hpehˇ ve chi htaꞈ ma dai hpehˇ maˇ mehˍ. Shu tiˇ pehˍ leh hk'e awˬ shu laꞈ ka hk'oˆ a shu chuˇ a htaꞈ keu-oˬ ve mehˍ. Awˬ pa G'uiˬsha chaw chi teˇ hpaˍ maˇ shiˍ leh te yaꞈ ve venˇbaˆ hpehꞈ piˇ-a ve, htaiˇ hkawˇ k'oˆ lo k'o, อีกสักครู่ก็ใกล้จะตายแล้ว hk'e taw ve le. Aˬ miˍ teˇ hkui k'o suh ve yoˬ. Htaꞈ keu-a ve, a ma ta ve yaꞈ nyi ngaˬ hui venˇbaˆ taˍ hkawˇ chi ngaˬ hui chaw yaˇ chaw teˇ hk'e chi kaꞈ venˇbaˆ taˍ hkawˇ jaˇ mehˍ. Chi jaˇ mehˍ. Te k'o na faˆ e ca faˆ e g'a gaˬ ve laˇ. Chaw suh chaw suh ve venˇbaˆ taˍ hkawˇ chi ngaˬ lehˆ kaꞈ k'awꞈ htoˇ paˍ hteˇ teˇ moˍ le gaˬ ma. Chaw teˇ g'aˇ ngaˬ k'oˆ laˇ k'oˆ ma, k'awꞈ toˉ le. Chi hpaˇ mawˬ k'oˆ k'o lehˬ, chi hpaˇ k'o yawˇ venˇbaˆ taˍ ve teˇ g'aˇ cawˬ la k'oˆ ma. Oˇ hk'aˬ hk'e hpawˇ mawˬ ve hk'a shuˍ k'oˆ laˇ k'oˆ ma. Nawˬ chi hpaˇ venˇbaˆ te piˇ k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ taˇ, nawˬ mvuhˇ nyi hpehꞈ ngaˬ caˬ shiˍ maˇ huˉ ca k'awꞈ te ma. Venˇbaˆ taˍ hkawˇ mehˍ chaw yaˇ mehˍ, chaw yaˇ mehˍ. Nawˬ mvuhˇ nyi hpehꞈ ngaˬ caˬ shiˍ maˇ huˉ ca ce. Nawˬ iˉ kaˆ hpehꞈ ngaˬ maˇ hk'oˆ dawˬ k'oˆ maˇ tuˬ mehˍ. Venˇbaˆ taˍ hkawˇ chi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ laˇ ve chi awˬ hk'e le teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh shu chuˇ g'a htaꞈ keu-oˬ. Maˇ maw maw htaꞈ teˇ hkui k'o yawˇ suh ve yaˇ htaˇ mawˬ k'awꞈ ngaˇ leh ngaˬ chaw chi teˇ hpaˍ maˇ shiˍ ve pa taw te yaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ piˇ k'oˆ piˇ g'a ve pa taw leh, yaꞈ nyi venˇbaˆ hpehꞈ daꞈ tuˬ yoˬ jaˇ ve teˇ hpaˍ. Aˬ miˍ shaˉ k'oˆ jaˇ ve pa taw leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'awꞈ beuꞈ puiˉ-a le chaw yaˇ chi, nawˬ teˇ pawˆ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ nyiˇ pawˆ k'oˆ puiˉ-a. Ngaˬ nyiˇ pawˆ hpehꞈ k'o lehˬ teˇ hkawˇ miˬ shiˍ k'oˆ ve. Chi a pa taw leh, venˇbaˆ hpehꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ pa taw venˇbaˆ hpehꞈ daꞈ ve maˇ cawˬ law k'o yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ pa haˉ cawˬ jaˇ mehˍ. Leh venˇbaˆ hpehꞈ daꞈ maˇ cawˬ k'o hk'a k'awꞈ lawˬ k'o g'a pa haˉ cawˬ jaˇ. Venˇbaˆ hpehꞈ daꞈ maˇ cawˬ k'o kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ pa haˉ cawˬ jaˇ. Venˇbaˆ hpehꞈ daꞈ ve cawˬ law k'o hk'e te k'o leh uiˍ ve pa haˉ kaꞈ chi neˇ te leh mehˇ g'a mehˍ. Venˇbaˆ hpehꞈ maˇ cawˬ law k'o pa haˉ chi neˇ kaꞈ k'o k'ai k'o k'ai mehˍ teˇ k'o leh mvuhˇ k'o laˇ beuꞈ yoˬ. Haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ leh venˇbaˆ hpehꞈ daꞈ ve cawˬ k'o pa haˉ hk'aˬ ma uiˍ la ve, geh hk'aˬ e la ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ leh hk'e a, venˇbaˆ hpehꞈ daꞈ teˇ ceuˬ maˇ cawˬ law k'o hk'e a, ngaˬ hui pa haˉ chi hiˉ dehꞈ kaꞈ chu te la ve meuˇ k'o, hk'a hpaˆ lawˬ paˆ k'ai la ve yoˬ. Yehˬ k'a hpaˆ la ve yoˬ. Chi pa taw venˇbaˆ hpehꞈ daꞈ ve teˇ maˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ maˍ taˍ la ve yoˬ. G'uiˬsha hui htaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ ve g'a hk'e le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaꞈ nyi le, taˇ maˇ taˇ te k'oˆ ve, taˇ caˇ k'oˆ ve pa taw daꞈ ve teˇ caˉ te leh, venˇbaˆ cawˬ ve chaw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chaw venˇbaˆ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chaw hk'e teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ hu tiꞈ pa taw leh hk'e ngaˬ hui awˬ pon awˬ hkanˍ suh laˇ ve pa taw ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ ponˬ ve htaꞈ k'awꞈ g'a ve k'oˆ chaw G'uiˬsha venˇbaˆ hpehꞈ laˇ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui venˇbaˆ hpehꞈ laˇ ve shaˉ hkiˆ cawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e taw, hk'e taw mehˍ le chi ma i jaˇ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui venˇbaˆ hpehꞈ laˇ ve shaˉ hkiˆ cawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Nawˬ ngaˬ hui awˬ kaˍ chaw yaˇ chaw chaw venˇbaˆ hpehꞈ daꞈ ve shaˉ hkiˆ chi awˬ nyi ma laꞈ shiˍ caˉ daꞈ leh kanˉ te k'ai ve yoˬ le. Chi ma i jaˇ mehˍ. Venˇbaˆ hpehꞈ daꞈ maˇ cawˬ k'o nyi ma hk'aˬ laꞈ shiˍ caˉ, laꞈ shiˍ hk'aˬ ma caˉ daꞈ caˉ daꞈ, nyi ma caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ law k'o teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ paˇ hk'e puiˉ ve yoˬ. Chi a pa taw nyi hk'aw, yaꞈ nyi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh chi hk'e teˇ geh vaˇ yuˬ teˇ chi hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ tuˬ awˬ pon chi awˬ lawn peuˬ. G'uiˬsha hk'aˬ ma haꞈ ve a ngaˬ hui g'a na g'a ve yoˬ, g'a shiˍ ve yoˬ, g'a yonˍ ve yoˬ. Chaw teˇ hk'aˇ hkui leh chaw teˇ hk'aˇ yaꞈ e leh chaw kaꞈ a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui piˇ ve awˬ hk'aw lo g'a haꞈ ve yoˬ le. Nawˬ teˇ maˬ law k'o G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui yawˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh haꞈ ve. Nawˬ teˇ maˬ law k'o G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi venˇbaˆ hpehꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a haꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ g'aˇ chi hk'e teˇ geh yuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw teˇ hk'aˇ lo awˬ leh meuˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ leh nawˬ chaw teˇ hk'aˇ lo shiˍ leh chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ceh teh law k'o, pa haˉ k'ai jaˇ ve chaw kaꞈ ceh teh ce. Chaw kaꞈ keu leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ yoˬ jaˇ. Chaw kaꞈ ceh keu ve k'o shiˍ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve. Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chaw chaw kaꞈ maˇ keu chaw kaꞈ ceh keu ve awˬ lawn k'o shiˍ jaˇ mehˍ. Liꞈ hpu chi k'oˆ lo hk'a dehꞈ yawˇ tawˇ tawˇ g'aw g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chaw chaw kaꞈ ceh uˉ nawˬ nehˆ k'o ceh keu ve, nyi ma hk'aw lo maˇ keu. Nyi ma hk'aw lo keu ve chaw a ceh tiˉ G'uiˬsha ve g'uiˬ hk'oˆ tawˆ la ve teˇ hpaˍ teˇ pawˆ ngaˬ liꞈ hkawˇ ca k'ai ve, yaꞈ puiˉ leh boˆ laˬ ve ceh nawˬ a mawˬ a leh k'oˆ laˇ k'oˆ ma. Htaꞈ g'aˇ suh la yoˬ. Ngaˬ kuˬ a ve naˉ, ngaˬ kuˬ a ve ceh teˇ hkui ngaˬ liꞈ hkawˇ k'ai ve yoˬ. Co ve te hk'oˆ taˆ e tuˬ ve, yaꞈ puiˉ leh boˆ a kuˬ a ve ceh nawˬ a mawˬ a leh k'oˆ laˇ k'oˆ ve, ngaˬ mehˆ g'aˇ suh la yoˬ. A ma pa taw leh yawˇ leh a ma pa taw leh ngaˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ taˇ, yawˇ chi ngaˬ ve awˬ lawn a ceh shiˍ ve ngaˬ maˇ shiˍ mehˍ. Chi hpaˇ tehꞈ nehˇ ve mehˍ ceh yawˇ shiˍ ve. Chi hpaˇ liꞈ hkawˇ k'a lo k'awꞈ ce la ve mehˍ yawˇ shiˍ ve. Awˬ tehˬ tehˬ yawˇ ngaˬ maˇ shiˍ a pa taw leh meuˇ ngaˬ mawˬ a kaꞈ leh boˆ laˬ ve ceh nawˬ a mawˬ a leh k'oˆ la ve. Hk'e na, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha maˇ shiˍ pehˇ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ chehˇ shiˍ paˍ chaw choˬ kaꞈ ceh teh paˍ mehˍ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon ve yoˬ. Shiˍ tehꞈ shiˍ naˆ ma loˬ. Saˍ laꞈ maˍ jawˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aw k'o piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon ve yoˬ k'oˆ leh, yawˇ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo piˇ maˇ haˆ k'o, yawˇ choˬ kaꞈ teh paˍ mehˍ. Hk'e tawˇ mehˍ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon ve yoˬ k'o, piˇ haˆ paˍ lehˬ choˬ kaꞈ teh paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma hk'aw teh paˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ, cawˇ mvuhˇ naw hk'oˆ ceh teh mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'a gaˬ peu laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ peu laˇ ve. Ngaˬ hui haꞈ ve mehˍ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yaꞈ la maˇ yaꞈ la tcuh kanˇ paˆ ceh ceh yehˇ g'a ve yoˬ. Awˬ k'oˆ yoˬ G'uiˬsha law. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hkawˇ ceh taˇ hpehꞈ piˇ. Choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo hkui leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha miˬ k'o tawˆ la tuˬ yoˬ. Choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo maˇ maw maw k'o, ngaˬ bon yehˬ lonˉ teˇ maˬ te tuˬ awˬ hk'aˇ gu chehˇ taˍ ve. Yaꞈ shawˉ naꞈ mehˆ htaˇ ceh ngaˬ hui g'a kaˇ hk'a shuˍ G'uiˬsha ve kanˉ k'o chiˇ aꞈ. Lehˬ, yawˇ hk'a bon yehˬ ehˉ te taˍ g'a yaꞈ piˇ nyi ma taˇ loˬ awˬ suhˉ G'uiˬsha k'awꞈ piˇ la puiˉ a. Yaꞈ shawˉ ngaˬ hui paˍ htaꞈ nawˉ te daꞈ nyi ve le, nyi shehˇ g'a tawˆ tuˬ ceˇ ve. Tawˇ mehˍ. Nyi shehˇ g'a tawˆ g'a tawˆ g'a yehˬ hk'a piˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ leh na yuˬ leh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e teˇ g'aˇ ve hk'aˬ ma taˇ g'a ve hk'aˬ taˇ leh te. Chi beuꞈ ngaˬ hk'a bon yehˬ lonˉ te laˬ ve, ngaˬ hui kaꞈ nyi shehˇ tawˆ a ve. Shu g'a ga laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ bon yehˬ leuˉ tuˬ tuˬ g'a nyi ma taˇ nuˇ, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ hk'a shuˍ na k'o na ve tiˉ te hk'e, juˆ k'o juˆ ve ceh te, tuˉ taˇ k'o tuˉ taˇ ve ceh te, awˬ leuˉ taˇ na hpehꞈ. Bon yehˬ chi kaꞈ liˇ hk'aˬ ma ga laˇ tuˬ le g'a taˇ k'awꞈ na. Awˬ na k'o paˍ haˉ pehꞈ le, nawˬ chi ma maˇ hk'aˇ laˇ, nawˬ ve ngaˬ k'o a taˇ g'a le, ngaˬ k'o k'awꞈ yaꞈ k'aw jaˇ k'awꞈ k'ai laˇ ve mehˍ. Taˇ dawˇ. Teˇ g'aˇ taˇ ve kaꞈ teˇ g'aˇ taˇ nyi daꞈ. Nawˬ k'o chi ma maˇ taˇ ve, nawˬ k'o chi mehˆ maˇ taˇ-oˬ. Nawˬ aꞈ kehˉ ngaˬ taˇ g'a ve kaꞈ taˇ dawˇ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo na yuˬ leh te teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi bon yehˬ lonˉ maˬ hpehꞈ la ve G'uiˬsha ve hk'oˆ tawˆ la ve. Bon suhˉ chi htaꞈ hk'aw k'oˆ leh hk'aw suh yaꞈ lonˉ baˬ, ve tawˇ hkawˇ hk'e hk'aw lo hk'e taˆ tehꞈ hkui suhˍ taˆ tehꞈ leh le. Chi pa taw leh hk'e awˬ nu kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve pa taw leh, leuˉ leh G'uiˬsha ve hk'oˆ tawˆ la piˇ leh, i ve hk'a ehˉ hpehꞈ htawˇ G'uiˬsha ve hk'oˆ tawˆ la chehˇ-oˬ le. Nawˬ uˉ cuˇ puˇ hk'aˆ chi kaꞈ meh baˬ ve ngaˬ ca k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, uˉ cuˇ puˇ k'o laiˉ kaꞈ cawˬ le, hk'aˬ teˇ cuˇ puˇ le teˇ k'oˆ la ve shu, uˉ shaˍ yaˇ paˍ hk'aˬ hk'e chehˇ paˍ teˇ hk'aˆ neˬ k'oˆ laˇ k'o shu a shiˍ caꞈ ve mehˍ le. Mvuhˇ hk'aˆ chi kaꞈ maˇ maˇ g'a maˇ ceh nga ve yoˬ. Chi pa taw leh cawˇ daꞈ hui daꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh cuˇ chehˇ tehꞈ tehꞈ le. A shawˉ naꞈ paˍ htaˇ hk'a shuˍ yoˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve le, yawˇ k'o kanˉ paˍ htaˇ te la ve a lehˬ k'awꞈ gaˬ ceˇ. Yaꞈ hk'e le leh chiˇ aꞈ teˇ hk'e teˇ taw neˇ chi taˇ te, teˇ taw neˇ chi lo k'o suhˆ ceh taˆ ve k'oˆ cawˇ iˉ suhˍ shaˉ te la taˆ k'o iˉ shiˍ maˇ caˇ-oˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ G'uiˬsha kanˉ k'oˆ ve chaw jehˇ ve maˇ cawˬ le. Teˇ hk'e te hpaˆ mehˆ k'o jehˇ ve maˇ cawˬ. Hpaˆ leh hk'e ve g'aˇ jehˇ leh g'aˇ k'o chaˇ leh hpehꞈ mehˆ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'e te chiˇ aꞈ teˇ chi hk'e awˬ g'aˇ shaˉ piˇ la teˇ chi hpehꞈ ve yoˬ le. Paˍ yaꞈ pa taw yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ gaˇ k'o, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha haꞈ ve hk'aˬ ma haꞈ ve awˉ lawˉ peuˬ nyi ma g'a piˇ aꞈ. Nyi ma teˇ g'aˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ na yuˬ chehˇ k'o, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve shaˉ hkiˆ shu htaꞈ hpu maˍ piˇ chehˇ-oˬ. Shehˆ ma teˇ ma, venˇbaˆ hpehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ chehˇ law k'o, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hpu maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh k'o G'uiˬsha bon shinˉ naꞈ piˇ leh teˇ geh bon laˬ.